Армысыздар боксер жанкерлер, Сүлеймен промоушен YouTube каналының көрермендері. Біз бүгінгі шығарылымда Айдос Ербосынұлының денсаулығы туралы жаңалықтарда жалғастырмақшымыз. Соңғы жағдайларға байланысты біздің әлеуметтік желілерде батырымыздың денсаулығына алаңдап, жағдайын сұрап жүрген жандар көп. Сол себепті біз ақшта емделіп жатқан Айдостың жағдайы түзелгеннен кейін телефон арқылы хабарласып, хал жағдайын сұраған болатынбыз. Енді спортшымыздың телефон арқылы жолдаған тілегін сіздермен бөлісуді жөн көрдік. Assalamu alaikum Kazak ile halılarınız kalay. Biz Allah'a şükür tövür olup gülatırmız. Biraz o sürük birlik parasında carakat alıp aldık. Şimdi aynası bürgen sportumuz, onay spor demiz. Soğuktan bunday bulup durat, bürgen sport boğazın. Mağan şınayı tukatılıp, Tilektes puanlarınızga Allah razı olsun. Her daim sizlerde köngülümde ustap jürem. Rahmet. Осымен біздің бүгінгі шығарылым аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Алдағы күндері біз сіздерге тағы да Айдос туралы жаңалықтарды бірінші болып бөлісетін боламыз. Сол себепті бізбен бірге болыңыздар.